Lefunga RD block ni bising khopjaknai Maikhor kamio Kha Thansa bodolni luajimung bai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni philsara chiba achaimani sal palailaikha tini. O achaimani salno rwgwi Tripura hasteno kephek kwrwi khlainani bagwi siklarok sokomorwi tongmanino yakak rwnani bagwi siklarokni bisingo kaisa football tournament bataimung panda songchajakha tini. O bataimung panda batainairok wngkha Sikla Bodol tai Senapati kamini bodolrokni bisingo kwplai wngkha Sikla Bodolrok o salo. Bwskang salobo omo haino jorao taibo kotor kotor pandarok songchajak phirnai, thwi rwmani panda tai amchaini lukurokno hojak khai tisanani panda tai health camp rok khlaijaknai hwnwi sai khwna rwkha manjaknai narobairok. O chini Kha Thansa ni club ni hoite, club pokko hoite chwng Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni jonmodin, mane achaima sal digwi ekta tournament narwkjakha. O tournament o chwng 15 August ni simi chengkha o tournament, hingkai 15 ni simi tini chini final wngkha 19 tarik. O 19 tarik final o Sikla Bodol bai Udoy Kami. Borok duita dol thwngwi champion wngkha Sikla Bodol, runners wngkha Udoy Kami. Udoy Kami. Gai chini o naharmungni moidhe hwnkhe tongo, jara tabukbo chini dophani, 19 dophani borok tabukbo lama korojak, nesa chawi oneke lama korojak chini dophani hoite, borok tabukbo chini wngkho tongya. Aborokni hoite komina bagwi chwng bahai khe borokno control o tubui man, bahai khe borokno chwng bujugwi lama kahamo himri man, o bodolno naisigwino o khela narwkjago. Chini Kha Thansa Club ni wngwi bwskangni ambition hwnkhe elakaro chwng tabuk bibhinno elakaro nugo drugs bai drugs addicted, chwng abono mukto khainani bagwi bibhinno event kariwi tongo chwng, mane aste aste porikolpona khai tongo, omorokno aro hoito mukto khlainani bagwi. Chwng asa khaio agami dino teibo kaham khai chwng chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni birthday no kaham khai palai mano hwnwi. Bwskango history to sramjak Bubagrani no, obo hai khe chwngsa saka yasi sujaknani tei kwchwng khe phunuknani bagwi. Obo hai khe tini Kha Thansa Club ni bai luajijak bai obo hai khe khlaijakha. Bwskango khelani bade tam tamo khaijakna hwnwi uansugwi tong bwskangni thinang rokni bagwi? Bwskang mane next o hwnkhe chwng uansukha. Chini Kha Thansa ni club ni hoite oro blood donation camp rok ba medical team rokno tubui chini oro onekhe mane rang ni wngkha, rang puisa kwrwi chikitsa khaimaya, hwnkhe tei gorib tongo, onekhe mane chikitsa khaimaya. Chwng aborokno bo sahajyo khai tongo motamuti je pare mansak, chwng bwskang dino teibo agugwi thangnai obo hai kajo. Bo block ni under o kwlai nang? Chini mo Lephung RD block. Ani mung Ranjit Debbarma. Kha Thansa Club ni member.